kha Falam ṭong ih caan hmannak. RVA. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak, Matthai a tumpi 5 a fate 38 in 42 tiang. Mit ai ah mit, ha ai ah ha, tiih an simmi cu nan thei. Sikhalsehla kei cun hitin ka lo sim: A lo tisiattu ih parah phulei va sam hlah uh. Mi pakhatkhat in na vorhlam biang ah a lo beng asile na kehlam biang khal tun lawlaw aw. Cule mi pakhatkhat in na angki duh ah thuṭhennak zung tiang a lo thlenpi asile na kawt angki khal pe lawlaw aw. Cun a lo uktu ralkap pakhatkhat in a thilri peng khat phur dingin a lo fial a si ahcun peng hnih tiang va phurhsak aw. Mi pakhatkhat in thil pakhatkhat a lo dil a si ahcun va pe aw. Na thil cawi a duhtu ih hnenah va cawi aw. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Bawipa, nang na zaangfahnak famkim lo kan hrangah a luang liam e, cem ni nei lo ih ziangti hman a danglam lo. Zing tinte na duhdawtnak a thar sal ṭheu, mangbangza duhdawttu. Harsat caan ah ka kiang nai a rung thleng, in dawmi lam ding in hmuhtu. Ka riahsiat caan ah ka kiang nai i umtu, Bawipa lawng ka nunnak ralṭha bik. Bawipa, nang na zaangfahnak famkim lo kan hrangah a luang liam e, cem ni nei lo ih ziangti hman a danglam lo. Zing tinte na duhdawtnak a thar sal ṭheu, mangbangza duhdawttu. Nunnak zate Bawipa na kut sung, duhdan ih ka nunnak in hruai aw. Tlansan dah lo, sualnak in ka khat nan, leilung san cem tiang i umpi ding. Bawipa, nang na zaangfahnak famkim lo kan hrangah a luang liam e, cem ni nei lo ih ziangti hman a danglam lo. Zing tinte na duhdawtnak a thar sal ṭheu, mangbangza duhdawttu. Bawipa, nang na zaangfahnak famkim lo kan hrangah a luang liam e, cem ni nei lo ih ziangti hman a danglam lo. Zing tinte na duhdawtnak a thar sal ṭheu, mangbangza duhdawttu. Bawipa, nang na zaangfahnak famkim lo kan hrangah a luang liam e, cem ni nei lo ih ziangti hman a danglam lo. Zing tinte na duhdawtnak a thar za ṭheu, mangbangza duhdawtu. Ziangtik hman a danglam lo, zing tinte na duhdawtnak a thar za ṭheu, mangbangza duhdawtu. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si. Tuihni tiang kan nunnak in humhim ih lam in hruaitu kan Pathian hmin ka thangṭhat. Thuthangṭha in rak ngaisaktu pawl nan zaten Bawipa ih Thlarau in lo pawlkom cio hram seh. Tuihni ih Gospel kan siar dingmi cu Matthai bung 5 cang 38 ihsin 42 tiang a si ding ih, a thulu ahcun a linglet zawngin benglet aw timi a si ding. Himi Baibal bung cang sungih Jesuh ih in rak simmi hi, himi thu hi vei tam zet ka rak ruat ṭheu, phulei va sam hlah aw. Na vorhlam biang an lo beng asile, kehlam biang khal tun lawlaw aw, ti kha a si. Himi thu hi a sim dan ding le a rel dan ding hi har ka ti zet. Cumi laiah veikhat cu Saya Jerum thawn zan kan it phah in Pathian thu kan rak rel ih, a himi Jesuh in na vorhlam biang an lo beng asile na kehlam biang tla tun lawlaw aw timi thu hi kan rak rel tlang ih, Saya Thawng in rak simmi cu kan vorhlam in rak beng hai sehla, kehlam tla in beng hrih aw tiin rak tun bet sehla, in zawmtai zianghman ah in siar lo tiin an thinlung a um ding, an ruat ding ih, an thin a heng sinsin lo ding maw ti vek pawl kan run ruat, kan run rel ih, curuangah anih in a rak sim duhmi cu tangdor tein a sung pe in, a sung khan in thuṭha thawn a linglet zawngin lehrul ding, an ruah ban lomi a linglet zawngin benglet ding timi thu in rak sim ih, cucu ka lungawi zet, ka lungtla a kim zet. Curuangah tuihni kherkher ah hi thu kherkher hi ka rak ciah ngelcel ih, a thulu ah tla Saya Jerum ih in rak simmi hi ka rak hrilnak san khal a si. Kan Pathian in in duhdawt ih a fale pawl kan hrangah kan kilkhawi awk dan ding le kan kaihruai awk dan ding pawl, kan thlun dingmi dan upadi pawl in rak tuahsak ih, a cuih upadi cu pa san ih a rak tuahmi dan kha fapa san ah a linglet zawngin a run thleng sal. Cucu ziang pawl an rak si ti le, Dan Peksalnak bung 19 cang 21 ahcun, zohman zaangfah hlah uh, nunnak ai ah nunnak, mit ai ah mit, ha ai ah ha, kut ai ah kut, ke ai ah ke a si pei, ti a si. Hihi pa san ih in rak tuahsakmi Pathian ih thupekmi dan cu a rak si. Nunnak ai ah nunnak a timi cu mi pakhatkhat ih nunnak kan laksak asilole a laksaktu cu a luat lo ding ih a nunnak laksak a si ve ding tinak a rak si. Mit ai ah mit a timi khal cu cuti thotho a rak si ih, mi mit kan rak siatsuah asile kan mit khal siatsuah a si ve ding. Cuihsin kut ai ah kut, ke ai ah ke timi khal cu a tlun ih ta thotho vek a si ih, mi parih thil ṭha lo kan tuah asile, asilole mi in kan parah an tuah ah siseh, tuahmi vek cekci in lehrulhnak tuah ding, phulei samsal tengteng ding tinak a si. Cucu kan thlun dingah Pa Pathian in ṭayavuan ih in rak simmi, in rak pekmi, in rak tuahsakmi upadi a rak si. Asinain Fapa Jesuh Khrih san ahcun Jesuh in cuih dan cu a rak thleng ih dan thar in rak tuahsak sal. Cucu tuihni ih kan siarmi Matthai bung 5 cang 38 ah Jesuh in mit ai ah mit, ha ai ah ha timi cu nan thei. Asinain Kei cun hitiin ka lo sim, a lo siatsuahtu pawl parah phulei va sam hlah uh. Mi in na vorhlam biang an lo beng asile na kehlam khal tun lawlaw aw, a ti. Hihi Fapa san ah Jesuh ih a rak tuahmi daan thar cu a rak si ih, amah a zumtu pawl ih kan thlun dingah daan thar in rak tuahsakmi a si. Daan hlun ahcun kan parih sualnak a tuahtu pawl kha sualnak lala in lehrul dingah in rak siang ih, daan thar ahcun kan parih sualnak a tuahtu pawl kha kan parih an tuahmi vekin lehrul sal dingah in kham. Thukam hlun ahcun kan ral pawl ralsan ve dingah le in huatu pawl hua ve dingah a thiang nain, thukam thar ahcun kan ral pawl duhdawt dingah le in huatu pawl lungawitertu si sawn dingah kan Bawipa Jesuh Khrih sawn in in rak sawm ih in rak zirh. Asinain leitlun milai a zo cio khal in thukam hlun hi kan rak hril in kan rak thlun sawn cio vekin a rak lang. Ziangtin a lang tile, in huatu pawl kan rak hua ve ih, in ngaih lomi pawl kan ngaih lo, kan hua ve. In nautattu pawl, in zawmtaitu pawl kan hua ve ih kan zawmtai ve. Kan ral vek ih kan ruahmi pawl cu thi thluh hai seh ti hman kan duh. Himi pawl hi kan thinlung ih a um sungah cun Khristian si cing khal in thukham hlun sungah kan um rero lai, thukham sungah kan ding lai a si lo sawm ti hi ka rak ruat zet. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih in a hiti ih lungput pawl cu hlon uhla, duhdawtnak thawn khat sawn uhla, tangdornak nei uh in tinak a rak si. Duhdawtnak le tangdornak cu a kho ih a hnget. Duhdawtnak cu a thlum tuk ih ruangah mi hmuahhmuah in an duh ih an hal cio. Tangdornak cu a cak tuk ih ruangah lungto vek ih a hak zetmi thinlung khal a khuaiter thei. Cuihsin tangdornak cu a huham khal a cak hleice ih ruangah meisa hliau vek ih a alhmi thinhengnak khal a daiter thei. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih in tangdornak thawn a linglet zawngin kan ral pawl lehrul sal dingah in duh. Cuih Jesuh ih tangdornak in zirhmi le in simmi pawl hi kan thinlung ah um cio in Thlarau in in ṭanpi in in rak bawm sehla, tangdornak nei thei dingin zuam cio in thlacamnak thawn dil tlang uh si. Thuthang ṭha kan phuanmi kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Nitin zantin a si kan ti ning, kan nun in Bawipa thangṭhat ning. Ni suah ti ning, ni liam ti ning, kan nun in Bawipa thangṭhat ding. A harsa caan ah a lungsia ai in kan nun in Bawipa thangṭhat ding. A harsa caan ah a phunzai lo in kan nun in Bawipa thangṭhat ding. Thangṭhat ding. Thangṭhat cungnung Bawi, thangṭhat ding. Huifu tin siari, Hallelujah. Thianghlim cung Pathian, Hallelujah. Sunglawi sin ko seh. Nitin zantin a si kan ti ning, kan nun in Bawipa thangṭhat ding. Ni suah ti ning, ni liam ti ning, kan nun in Bawipa thangṭhat ding. in kan nun in Bawipa thangṭhat ding. Harsa caan ah a phunzai lo in kan nun in Bawipa thangṭhat ding. Thangṭhat ding, thangṭhat cungnung Bawi, thangṭhat ding. Muifu tin siarin, Hallelujah. Thianghlim cung Pathian, Hallelujah. Sunglawi sin ko seh. Thangṭhat ding, thangṭhat cungnung Bawi, thangṭhat ding. Muifu tin siarin, Hallelujah. Thianghlim cung Pathian, Hallelujah. Sunglawi sin ko seh, thangṭhat ding. Thangṭhat cungnung Bawi, thangṭhat ding. Muifu tin siarin, Hallelujah. Thianghlim cung Pathian, Hallelujah. Sunglawi sin ko seh. Tuih ṭum ahcun mina hriakculhnak sacrament timi thu runsimnak ka nei ding. Baibal hlun sungah natnak cu ziangtivek in an hmu? Baibal hlun sungah natnak cu thanemnak le sualnak ruangah a si tiin an hmu. Mina pawl hnenah Jesuh in ziangtin zaangfahnak a nei? Jesuh in mina pawl zaangfahnak a neihnak le mina pawl a damternak in Pathian ih uknak ram cu Jesuh hnenah a um a si timi fiangtein a langter. Cun sualnak, harsatnak le thihnak a neh zo tinak khal a khihhmuh a si. Jesuh in amai zonzaihnak le thihnak in milai ih kan zonzaihnak le harsatnak ih tican a langter. Milai in zonzaih harsatnak cu Jesuh ih zonzaihnak le harsatnak thawn kan kom asile, cuih milai ih zonzaih harsatnak cu kanmai hrang le midang ih hrangah thianhlimnak le rundamnak ngahnak ding hrangah a cang thei. Pawlpi in ziangtivek in midam lo pawl a kilkhawi? Bawipa ih hnen ihsin pawlpi in midam lo pawl damnak ngah thei dingin ṭuanvo a ngah bangtuk in pawlpi in mina pawl cu thlacamnak thawn a kilkhawi. Pawlpi cu mina pawl hrangah sacrament khal a si. Hi sacrament cu Khrih ih tuahmi a si. Himi sacrament thawn pehpar aw in mithianghlim James in hitin a sim: Nan lakah mina nan um maw? Pawlpi siangbawi pawl ko hai sehla, thla camsak hai seh. Cun Bawipa ih hmin in hriakculh hai seh, tiin James a tumpi 5, a fate 14 ihsin 15 ah kan hmu thei a si. Zo pawl in mina hriakculhnak sacrament an co thei? Damlonak ruangah siseh, kum upannak ruangah siseh, a thi zikmi Catholic zumtu pohpoh in hi hriakculhnak sacrament cu an ngah thei a si. Hi sacrament cu a ṭul dandan in voi hnih voi thum tiang khal mi pakhat in ngah thei a si. A cang thei asile hriakculhnak tuah hlanah bulpak sualthlahnak tuah ding a si. Mina hriakculhnak sacrament cu zo in a pek thei? Mina hriakculhnak sacrament cu bishop pawl le siangbawi pawl lawngin an pek thei a si. Mina hriakculhnak sacrament cu ziangtin pek a si? Bishop ih thluasuah pekmi sahriak thawi culhnak cu a thupi bikmi a si. Midam lo tu ih cal le kut ah culh phah in mina hrangih thla camsak a si. Mina hriakculhnak sacrament ih ṭhatnak pawl cu ziang an si? Hriakculhnak sacrament in midam lo tu cu Khrih ih zonzaihnak thawn a pehzom awter ih amai hrang le mizapi hrangih ṭhatnak ding hrangah a hleice in mi zaangfahnak laksawng a coter. Hi sacrament in mina cu hnangamnak, remnak le daihnak, ralṭhatnak le sual ngaithiamnak a ngahter. Pathian ih rem a ti ahcun tisa damnak khal an ngah thei. Ziang khal a si le, hi hriakculhnak sacrament in midam lotu cu Pa ih inn thleng thei dingin tim a tuahsak a si. Viaticum timi cu ziang so a si? Viaticum kan timi cu mithi zik pawl ih an sanmi misa khi a si. A thi a thosaltu Khrih ih taksa le thi a cotu hrangah hi misa cu kumkhua nunnak hrangah le thawhsalnak ih cahnak huham hrangah thlaici a si. Rennak le Thuthangṭha Sacrament. Rennak le Thuthangṭha hrangih sacrament cu ziang an si? Rennak le Thuthangṭha hrangih sacrament cu siangbawi cannak le ṭhit-awknak an si. Himi sacrament pahnih in pawlpi Thuthangṭha phuannak ah mi rennak le Pathian ih milai finkhawmnak ding hrangah zaangfahnak laksawng an nei. Pawlpi ṭhansonak ding hrangah le milai rundamnak hrangah hi sacrament pahnih cu pawlpi in a nei. Ka ṭong dingmi ṭongkam, ka umnak ding hmun ding, Thiang Thlarau Bawipa in sim hram aw. Ka tuah dingmi hmuah le ka fehnak ding hmun tla, Thiang Thlarau Bawipa in sim hram.